Hello everyone, welcome to the class. Today we going to solve some arithmetic question. देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है. First question. In a partnership, A invests 25% of the capital for one fourth of the time, B invests one sixth of the capital for one sixth of the time, and C invests rest of the capital for whole time. What is the share of B if total profit earned is rupees 29,100? शो कैसे होगा. A invest 25% of the capital, B invest one sixth of the capital, and C invest rest of the capital. Let total capital is 120x. 25% ए ने इन्वेस्ट किया, सो ए ने इन्वेस्ट किया कितना 1/4 दैट इज 30x. बी ने इन्वेस्ट किया 1/6 दैट इज 20x एंड रेस्ट इन्वेस्ट बाय सी 30 plus 20 50, so 120 minus 50 that is 70x. Okay, next A invest one fourth of the time, B invest one sixth of the time, and C invest for whole time. Show अगर 12 month होगा total time, show C invest 12 month, B invest 1/6 that is 2 month, and A invest 1/4 of time that is 3 months. So इन्वेस्टमेंट रेशियो क्या होगा A is to B is to C का 0 0 कैंसिल 3 सब नहीं जाएगा 9 is to 4 is to 84. Okay, now so शेयर ऑफ B कितना हो जाएगा, B का शेयर 29100 into 4/13 और 84 that is 97 3. so B का शेयर कितना हो जाएगा 1200. ये है आंसर. ओके, नाउ नेक्स्ट वन. A shopkeeper makes a profit of 28% when he gives a discount of 20% on mark price of the first laptop. After some time, he gives 30% discount on second laptop whose mark price and cost price are the same of the first one. Now, what is the profit percentage on second laptop? Solve कीजिए. शो अगर फर्स्ट लैपटॉप का मार्क प्राइस अगर 100 होगा तो डिस्काउंट कितना दिया है 28%. डिस्काउंट दिया है 28%. सो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा
72, or he gives an 20%, no, he make a profit 28%, where him give 20% discount. So discount कितना है 20%. So 20% डिस्काउंट दिया है. सो सेलिंग प्राइस हो जाएगा 80 एंड प्रॉफिट है 28%. सो कॉस्ट प्राइस कितना होगा 100/128. 4 से गया 25, 4 से गया 32, 4 से गया 8, सॉरी 8 से गया 4 से गया 8, 4 से गया 20, और अगेन 2, 5, 125/2 दैट इज 62.5. ये हो गया cost price. Now after some time he gives 30% discount on the second laptop whose mark price is and cost price are the same as the first one. So cost price same है. So cost price कितना है 62.5. mark price कितना है 100. डिस्काउंट दिया है कितना 30%, that is selling price is 70. So profit is कितना 7.5. 70 minus 62.5, that is 7.5. So profit percentage होगा 62.5 into 100, cancel. 25 4, 25/25 into 3, so 12% सेकेंड लैपटॉप में प्रॉफिट होगा. ओके, नाउ नेक्स्ट वन. To complete a journey of 600 km, a car travel 40% with the speed of 80 km per hour and the remaining distance at a speed of 60 km per hour. Find the average speed of the car for entire journey. सॉल्व कीजिए. सो टोटल जर्नी कितना था 600 किलोमीटर. ओके, ट्रैवल 40% विद द स्पीड ऑफ 80 किलोमीटर आवर. सो 600 का 40% होगा 2240 किलोमीटर, और रिमेनिंग डिस्टेंस कितना होगा 32 किलोमीटर. सो पहले स्पीड कितना था 80 किलोमीटर. सो टाइम लगेगा 3 आवर, और नेक्स्ट में स्पीड होगा 60 किलोमीटर. सो टाइम लगेगा कितना 0 0 कैंसिल, इधर 16 और 3. सो टोटल टाइम होगा 3 + 16, सॉरी यहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा 360. सो स्पीड है 60, सो 6 आवर. टोटल डिस्टेंस 600 किलोमीटर, टोटल टाइम 9 आवर. सो एवरेज स्पीड इज 3, 2 और 3, that is 66.66 किलोमीटर पर आवर. यह है आंसर. नेक्स्ट, a boat is running in a river. It can travel a distance of 160 km downstream in 20 hours and can travel 100 km distance in
50 hours. Find the speed of the boat in still water is what percent more than the speed of the water. सॉल्व कीजिए. So a boat is running in a river. It can travel a distance 160 km downstream in 20 hours and can travel 100 km distance in 50 hours. यह पर 100 किलोमीटर अपस्ट्रीम डिस्टेंस होगा. सो डाउनस्ट्रीम स्पीड कितना हो जाएगा 160/20 दैट इज 8 किलोमीटर पर आवर और अपस्ट्रीम स्पीड हो जाएगा 100/50 2 किलोमीटर पर आवर. सो बोट का स्पीड हो जाएगा 8 + 2/2 दैट इज 5 किलोमीटर पर आवर और स्पीड ऑफ स्ट्रीम हो जाएगा 8 - 2/2 दैट इज 3 किलोमीटर पर आवर. So find the speed of boat in still water is what percent more than the speed of water. So 3/2 into 100. So कितना होगा 66.66% answer. Okay. Now next one. The average age of 4 sons of a family is 10 years and average age of sons together with their parents is 17 years. If mother is 2 years younger than father, then find the age of mother 3 years ago. Solve कीजिए. Sure. क्या बोला है? Average age of 4 sons of a family is 10 years and average age of sons together with their parents is 17 years. So 4 sons का टोटल एज कितना होगा 4 × 10 दैट इज 40 years एंड 4 sons प्लस पेरेंट्स कितना होगा 17 × 4 + 2 दैट इज 6 102. नाउ पेरेंट्स का टोटल एज कितना हो जाएगा 102 - 40 दैट इज 62. Now if mother age is 2 years younger than father, so ये फादर प्लस मदर्स का टोटल एज है. फादर्स एंड मदर्स का एज का डिफरेंस कितना है 2 years. सो फादर का एज हो जाएगा 62 + 2 /2 दैट इज 32 और मदर का एज कितना होगा 62 - 2 /2 दैट इज 30 years. क्या बोला है देन फाइंड द एज ऑफ मदर्स 3 years ago. सो मदर्स का 3 साल पहले का एज होगा 30 - 3 दैट इज 27 years. Then the next one. Shonal is twice as efficient as Rajat, who is half as efficient as Rumi. If Rajat and Sonal can complete a job in
35 days, in how many days can all of them work together to complete the same job? सॉल्व कीजिए. Sonal is twice as efficient as Rajat, who is half efficient as Rumi. If Rajat and Sonal can complete a job in 35 days, in how many days can all of them together to complete the work? अगर Rajat takes 4x days to complete the work, then Sonal takes 2x days. Okay. Who is half of efficient as Rumi? Rajat takes 4x days. Sonal takes 2x days. So Rumi takes also 2x days. Now Rajat and Sonal can complete a job in 35 days. Okay. So 1 by 4x plus 1 by 2x equals to 1 by 35. Now 8x equals to 6. 1 by 35. So x is equal to 6 into 35 by 8. 2, 3, 2, 4. 105 by 4. Okay. So Rajat takes 105 days, Sonal takes 105 by 2 days, and Rumi takes 105 by 2 days. So LCM is 105, 1, 2, 2. So total work is 105 and total efficiency is 22415. So required number days is 105 by 5, that is 21. Answer. Okay, clear. Now next one. A sum of rupees 9,900 is divided into 4 parts such that first part is twice as much as the second part and third part is as much as the fourth part and fourth part is 2 times of the first part. What is the value of the third part? So कैसे होगा? Let take first part is x, then
fourth part is 2 times of first part, that is 2x. First part is twice of second part. So second part will be x by 2, and the third part is as much as fourth part. So third part is 2x. इसका टोटल कितना होगा 9900. सो इधर हो जाएगा 2x प्लस 2x 4x प्लस 5x प्लस हाफ, दैट इज 5.5. सो 5.5x का वैल्यू कितना होगा 9900. x का वैल्यू हो जाएगा 9900 बाई 5.5. 0 5 11 so 9000 5 14 सॉरी 1800. x का वैल्यू कितना आ गया 1800. सो फाइंड द थर्ड पार्ट वैल्यू. थर्ड पार्ट इज 2x. so 2 into 1800, that is 360. आंसर हो गया. नाउ नेक्स्ट वन. The ratio of mark price to cost price of a calculator is 8:5. If the calculator is sold after giving a discount of 25% and the profit earned is 90, find out the selling price of the calculator. शो क्या दिया है मार्क प्राइस एंड कॉस्ट प्राइस का रेशियो दिया है क्या 8:5. If the calculator is sold after a discount of 25%, the profit earned is 90. Find the selling price of the calculator. मान लेते हैं कैलकुलेटर का मार्क प्राइस है 800 और कॉस्ट प्राइस है 500. If calculator sold at 25% discount, so 800 into 75 by 100, so 0 cancel, 600. सो प्रॉफिट कितना हुआ 100 रुपीज़, बट यहाँ पर कितना दिया है 90 रुपीज़. शो जब प्रॉफिट 100 है तब सेलिंग प्राइस कितना था 600. जब प्रॉफिट 900 है तो सेलिंग प्राइस कितना होगा 900 इंटू 600 डिवाइडेड बाई 100. So 0 cancel. 90 into 6, that is 540. Done. Now next one. Second last one. 48 liters of mixture contain only milk and water in the ratio of 3:5 respectively. How much milk is to be added in the mixture so that the ratio of quantity of milk to the that of water of resultant mixture become 1:1. So पहले मिल्क था, मिक्सचर कितना था 48 लीटर. रेशियो था मिल्क एंड वाटर का कितना 3:5. सो 48 लीटर में मिल्क कितना था 3:5, that is 48 into 3 divided by 8, that is 8 into 6, 3 into 6, that is 18. So water कितना होगा 48 minus 18, that is 30 liter. Now how much milk must be added so that ratio quantity of milk should be 1:1, that is milk and water should be same. So 18 plus x equals to 30. So x का वैल्यू कितना हो जाएगा 30 minus 18, that is 12. So 12 liter mixture must be added to become the ratio of milk become 1:1.
Okay, now next one, the last one. Average of 13 number is 70 if average of first 6 number is 75 and the average of last 5 number is 68. Find the 7 number if the ratio of 7th and 8 number is 7:5. So यहाँ पर 13 नंबर है. 13 नंबर है, इसका एवरेज कितना है 70. सो टोटल कितना होगा 13 इंटू 70 दैट इज 910. फर्स्ट 6 नंबर का एवरेज कितना है 75. फर्स्ट 6 नंबर दैट इज दैट पोर्शन कितना है 75. सो 6 इंटू 75 टोटल कितना हो जाएगा 450. सो रेस्ट ऑफ द 7 नंबर का टोटल कितना होगा 06460. ओके, नाउ लास्ट फाइव का एवरेज कितना है 68. सो 5 इंटू 68 340. ये है लास्ट 5 नंबर का टोटल. सो दिस नंबर एंड दिस नंबर का टोटल कितना होगा 021. ओके, नाउ फाइंड द 7 नंबर दैट इज दिस नंबर का वैल्यू निकालना है. रेशियो क्या दिया है 7:5. शो 7/12. 12 से कटेगा 10 आएगा. सो इसका वैल्यू हो जाएगा 70. आंसर डन. शो थैंक यू क्लास.